Assistant Inspector Nayan Pathak asai keklem kepangkre ajok West Karbi Anglong lo kacharli anat katikup. Nijang Karbi Anglong alongri apharman Education Department pen Nayan Pathak, Assistant School Inspector in Charge, West Karbi Anglong alangliphansi arpu pekponlo. Bonsitame alangli Diphu doklung ajok amethang asai hem along sai chiklem parpi ajok West Karbi Anglong anatthu lo kacharli anat katikup thek damlonglo. Assistant School Inspector pulote school ahem along kahumri pen anpartame lo kacharli ahem kopisi kedo kave lapen thanbang sai chiklem chiklem kle pen chenglok akaprek kaprek asai kedengji kalisi Diphu doklo. Non lapuson arpu kethe kepek pen sai klemkle pulote Karbi Anglong Autonomous Council lapen Education Department pen kopi akangsailo kipiji. Lason thakthaksi pinpur pon meme alam ke kedamtang Arkoi niphai phli Education Department pen Birsingki ME School along High School upgrade nangji pu alam memorandum abatai abatai havar arat pen kipipon along tame Nayan Pathak lapen team atum inspection vanglo. Laso angbong inspection report non pu anta Inspector of School asai hem along chiklo jonthom plengdet an tame inspection report chipipedet. Lake Nayan Pathak abang ardi enponpedet khangjanglo. Anpartame Education in Charge EM Richard Tokbi lapen local MAC EM Liuphing Maslai pen tame ketok pen Inspector of School asai hem mate Sir Biren Ingti Inspector of School aphan ketok pen pilo. Sitame ardi piponpedet asonsi sai do-an ta tikup bomlo. Amri ahavar jasemet lo kacharli quality education kelongji aphan apor nangpikjilang. Atheke thanbang lo kethanthe pen anparta thanbang a-or adur meme pu IS asai hem along lam peledet aphi tame ingsam ingsamden pen do-i rapjoi lake lo kacharli asomar atum aphan akengkang than ason mandet. Lasi non apor Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Education in Charge EM Richard Tokbi anparta Education Department atum quality education kelongpetji aphan sai kedeng along Nayan Pathak kepangkredun pen ardi kipiponpedet ke kemesen angthek kalidetlo. Lasi labangso aputhak puthot Education Department pen kopi asai kedengji ke aporsi chinipo. News Desk Report, Karbi Daily News.